Shalom, mejuah-juah, salam sehat, selamat wari Minggu man banta kerina, janah terkhusus man kam Moria, ikataken kami selamat ulang tahun si pe-63-ken secara persekutuan kategorial. Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertandai man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ilakokenna i bas Dibata nari. Mari dage ersikap kita, bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni. I bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ukurkenlah mbages-bages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Kuan-kuanen 4 ayat 26. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 433, 433, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Tole sisehken pujinta man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahansa kita meherga, erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Nintalah, "Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku peraban Dibata penebusku." IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padanNa si enggo ibahanNa ras nini-nininta, janah reh Ia nampati alu kawanNa. Siemputi alu ngendeken ende-endenta nomor 285, 285, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Turang ras senina. Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar. Gia anak-anakna la ngantusi ia, ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen perkekeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata, si reh bagi nande i bas geluhta. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. Ninta i bas ukurta, "O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami." Nina Moria i bas ukurna, "O Tuhan, megati aku la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku. E maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku." Mari siakuken salah lepakta alu ngendeken ende-endenta nomor 436, 436, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosa. Nina, "Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam. Kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Amin. Si dahi dingen si puji Tuhan, si enggo ngalemi dosanta, arah ngendeken ende-endenta nomor 434, 434, si endeken ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda ibuat i bas surat Titus, bindu 2 ayat 3 seh 5. Titus bindu 2 ayat 3 seh 5. Mari siperdiateken Kata Dibata si jadi pengogen si pemena enda. Bage pe kukataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah nggeluh ia ngaturken jabuna, dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, igelari kami Minggu Moria peringeti ulang tahun Moria secara persekutuan kategorial 63 tahun. Reh kami ku adep-adepenNdu nembah mungkuk ras muji pebelingken gelarNdu. Anem gia la banci lakoken kami secara pulung ras-ras i Rumah Pertoton. Tapi ersada kap ukur kami, pusuh kami metedeh mpermuliaken Kam, Bapa. Sabap e kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami guna kemulianNdu jine. Malem ate kami, Bapa, i bas si ialoken kami si kerjaken kami pasu-pasuNdu. Ras kentisik kal kami banci ndekehken Kam, i bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari. Kerna si e, Bapa, erpengarapen kal kami gelah KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu enda ngalokenca namaken ku pusuh pe, jenari makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan kami anak-anakNdu si enggo ipilih Kam jadi sikerajangenNdu, si ermeriah ukur. Dandanken kami hadirken erkelang-kelangken sekalak nande i tengah-tengah doni enda. Ras dandanken si e ngasup kami mehamat engkelengi ras ngataken bujur kerna ia. Ras tentuna pengarapen pe kerina nande ngasup reken kedamen i bas kegeluhen enda. Mari pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si nggagu kami, dingen Kamlah si ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata Dibata seh man banta i bas kebaktinta enda, yang kita namai Minggu Moria, tentunya dalam rangka ulang tahun Moria secara persekutuan kategorial, umur yang ke-63 secara lembaga. Lanjutan dari invokasio dan pembacaan yang pertama diambil, ibuat i bas kitab Mazmur nari, Mazmur bindu 131. Mazmur 131, bagenda ma isuratken. Ernalem man Tuhan, Mazmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe. La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap. Bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan genduari nari seh rasa lalap. Enda me kata ndai, nande si bereken kedamen. Sekali lagi, salam, selamat hari Minggu, salam sehat buat kita semua, dan kepada Moria secara persekutuan kategorial, kami ucapkan juga selamat ulang tahun. Semakin diberkati dan semakin boleh dipakai Tuhan untuk menyatakan kehendak-Nya dalam hakikat panggilan gereja bersekutu, bersaksi, dan melayani. Malem kal ateta nggeluh i tengah-tengah doni enda, erdandanken tep-tep kita i bas doni enda ihadirken oleh sekalak nande. Ntah uga gia perdalanenna, tentuna bage me kicibalta enda, kita ihadirken sekalak nande. Terlepas i bas paksa-paksa tertentu bagi ukurta, la bagi ukurta, tapi paling tidak adi siinget nande, silang-langna secara umum kita ngerana, enggo 9 bulan lebe kita silang-langna sekitar si e, nina-nina orang-orang medis kita iangkip-angkip i bas bertin. Luar biasa, janah cukup luar biasa tantangan man sekalak nande i bas ngaloken tuah, i bas dirina, i bas daging kulana. Maun-maun pangan e pe la ntabeh. Erpedem pe la bebas, terganggu rusur, kerincuhen, beragam-ragam, si erbansa banci, jelma si keliwet mamang-mamang atena. Misalna, bage kin enda, seh paksana, adi secara umum nina nandenta, ersada iakap langit ah ras doni enda, taneh enda, i bas menghadirken, melahirkan seorang anak. Jenari pepilin-pilinna kita. Ipepilin-pilinna kita, je pe tentu lanai bo tanggung kuga pengelako sekalak nande. I bas pepilin-pilin anak terutama dari awal, 0 tahun, adi ndai bas bertin kencaka tubuh, Ngayaksa banci mandiri kita, pasti porsi nande tengah-tengah kegeluhenta cukup luar biasa ipersembahkenna guna kiniulinta. Alu bage sangap kal sikerajangenta adanya seorang ibu yang Tuhan pakai untuk menghadirkan kita di tengah-tengah dunia enda. Pastilah terbayangken, adi bas dunia enda la lit nande, ari. Pastilah terbayangken, janah labo man bayangenken pe, sebab bage me Dibata i bas kemulianNa enggo nepa langit ras doni ras kerina isina. Nepa manusia dilaki ras diberu, janah diberu itetapken jadi nande i tengah-tengah kegeluhenna. Ras bagi si ingetken kita ndai cukup luar biasa uga sekalak nande, guna i bas perjuangenna, sui atena, tantangenna, perbebenna, i bas pebiling-biling kita yang dia anggap tuah dalam kehidupannya, berkat dalam kehidupannya. Senina sura. Maka, ya, tak ada kata yang hari ini yang lebih indah selain kita mengucapkan syukur atas kehadiran ibu kita, sekalipun hari ini kita masih punya ibu ataupun tidak lagi, tapi sewajarnya kita mengucap syukur karena kita sudah menikmati kasih Allah melalui seorang ibu dalam kehidupan kita. Ras adi bas gerejanta igelari Moria, wajar kal sibereken ucapan selamat ulang tahun man bana, tapi tentu labo cukup ucapan selamat ulang tahun pe, tapi dari hati yang mengucap syukur dan kata-kata yang melegakan dan menyemangati buat seorang ibu yang secara umum juga kita berbicara bahwa dialah bangun yang terawal dan tidur yang terakhir dalam kehidupan kita, dan mengerjakan mungkin tak terhitung lagi setiap harinya jenis aktivitas yang dilakukan demi kebaikan keluarga. Sewajarnya dan sepatutnya dan harus kita mengucap syukur kepada Tuhan dan berterima kasih kepada ibu yang luar biasa memberikan kebaikan Tuhan melalui dirinya kepada kita. Mejuah-juah Moria, selamat ulang tahun sekali nari. Janah bage me peraten Dibata senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi rikutken kesaksin pemasmur pe, luar biasa kal enda, maka i bas Daud geluh i bas perbebenna mendapatkan fitnah yang menganggap dia adalah seorang yang gila kerajaan, gila kekuasaan. Padahal setelah dia urapi juga, dia tidak langsung menyerobot ke istana, malah justru karena dipanggil juga dia ke istana untuk menghiburkan Raja Saul saat itu yang sudah dimakzulkan oleh Tuhan. Tapi masih difitnah juga bahwa dia adalah seorang yang gila kekuasaan, gila kerajaan. Ras erbage-bage denga tantangen perbeben si ihadapi Daud i bas kegeluhenna. Maka adi erlajar kita ku bas kegeluhen Daud, ya, kiniulin Dibata pe lanai ka bo langlang belinna nanami Daud, tapi pe kiniseran pe ndempar ia. Tak tanggung-tanggung juga. Dari awal dia sementara justru tidak dianggap, begitulah kira-kira bahasa pasarannya, saudara. Sebab paksa Samuel reh ku Betlehem ndarami pengganti Raja Saul, guna iurapi ras erbahan pesta ibadah i ja, Daud juma nge i bas permakanen nge ia. Enggo reh abang-abangna kerina tegap mejile, mbestang kerina rupana Saul, Samuel terkecoh, enda nge, lang, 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 lang. Akhirnya, terakhir ternyata orang yang nggak diperhitungkan, orang yang diabaikan, justru dialah yang pilih Tuhan. Maka legi kang ku juma. Lebih sada poin, bage kin enda. Berikutna, luar biasa i bas keleng atena guna ngkawali kemulian gelar Dibata, erjumpaken musuh kalak Israel, bangsa Pilistin, dengan kemonsternya Goliat. Dia tertantang sebab enggo icurnaken kalak ndai bangsa Israel, terlebih Dibata si sembahna. Maka pindona kesempaten man Saul guna nalukensa. Luar biasa, banci ia nalukensa denganken kuasa Tuhan. Ras ibereken pe paken raja, pedang raja, ras deban la pakena. Tapi alu pakenna jin dalam kesederhanaannya, dia dipakai oleh Tuhan. Mulih si e, kai si jadi? Bukannya kebaikan yang dia terima. Benar, dia dipuji-puji oleh kaum-kaum perempuan, Beribu-ribu italuken Saul, tapi erlaksa-laksa taluken Daud nina, memang pujian, tapi konsekuensinya itu justru dia dibenci oleh Saul, bahkan diburu sedemikian rupa. Jadi sekelemik nge, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kiniseran si nanami Daud, tapi kai kepeken sikap i bas kesaksinna i bas Masmur enda, sikap si lakokenna adalah ia mpeteruk bana i adep-adepen Dibata. La nggit ia megombang i bas kerina kiniulin si nanamina, janah erpengendes ernalem ia man Tuhan. Kai si jadi? Nah, kiniulin Dibata ndai, pengkelengi Dibata ndai, jayamen Dibata ndai, pengkawali Dibata ndai, pemasu-masun Dibata ndai, iilustrasiken Daud desken sekalak anak dame iakapna ia i bas ampun nandena. Daud i bas erpengendes man Tuhan, bas pengkawali Dibata, bas penjujurken Tuhan, nanamina kiniulin Dibata, gambarenna e me desken sekalak anak i bas ampun nandena. Luar biasa senina surang. Alu bage kepeken maka ampun nande ndai igambarken kuga pengkelengi Dibata Daud. Ampun nande ndai ngingetken, gambarken uga kuasa kesetian Dibata nandangi kalak si ernalem man bana. Ya. Em kiniulin ernande ndai. Em nanamna ernande ndai. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, renungan sisipan buat Moria. Dan ini memang perenungan hari ini dan memang ini menjadi tema kita. Apakah hari ini kaum ibu, terutama kam Moria, masih bisa diilustrasikan, menggambarkan kasih setia, pemeliharaan, kemurahan hati Allah buat orang-orang yang bersandar kepada-Nya? Ampun nande e menggambarkensa keleng ate Dibata e. Banci denga nge Moria si kelengi Tuhan. Sekalian em temanta enda, nande si mereken kedamen. Bagi Dibata mereken kedamen man kalak si ernalem man bana, bagem nande mereken kedamen i bas kegeluhen enda. Tentuna ku tengah-tengah jabuna, man anak si ampuna, man perbulangen, man kerina kalak si banci ndatken keleng ate i bas ia nari. Em penungkunenna Moria si kelengi Tuhan. Tapi yang pasti inilah. Dan seorang Daud mengakui bahwa kita tahu pasti dia punya mendapat banyak juga kasih sayang dari mana-mana dalam kehidupannya. Apa yang denga isingetken Daud adalah seorang yang, ya, mehuli, merandal, mejile ka rupana. Melikas man nehenen, melemuk, janah tutus, runut. Pasti banyak sekali orang yang simpati dan banyak sekali orang yang menjadi mengasihi dia. Tapi Daud mengklaim bahwa indahnya kemurahan Tuhan itu bagaikan ada dalam pangkuan ibu. Juah-juah nande kam Moria kerina si kelengi kami, si hamati kami, si malem kel ate kami jumpaken kam sekalnari. Bage me, ma banci denga kam pernanden si genduari banci ilustrasiken kerna uga sikapna ernalem man Dibata. Dame pusuh. Jadi kalak Karo enda kin ka pe, ka belas-belasna, buah suina pe, enggo pe parang mbelin ia dengan tah rempet suina atena, lo kap si deban lebuhna pe. Nandai nina nge, senina surang, kuakap man Moriata, si jadi catatenta sendah selamat ulang tahun ma bage kin enda. Hanya saja dampingen si e, kepeken tidak otomatis pula dengan kodratnya sedemikian rupa. Ya, kodratndu enggo tetapken Dibata alu kiniulinna jadi nande. Tapi kai si gambarken Daud ndai tentu la ka bo otomatis jadi erlajar kita ku bas keadaan pernanden-pernanden i Pulau Kreta, i ja Titus ringan. Sawara surat Paulus man Titus enda kedaten maka pernanden i ja la banci ipakai jadi ilustrasi kerna nanam keleng ate Dibata man kalak si ernalem man bana, man Tuhan. Sebab kepeken pernanden-pernanden i Pulau Kreta, labo saja si nguda denga, si metua pe labo dat je keleng ate kepeken, sebab ia ka nge si mabuk minumen, ia ka nge si cekurak, ia ka nge si justru ncidai jabu kalak si nguda denga. Begitulah kira-kira. E maka man Titus i Pulau Kreta ipersingeti Rasul Paulus, persingetilah pernanden enda. Bicara bahan si sibahan bagi kalimat tercakap-cakap, lanai kuidah enda bagi nggambarken keleng ate Tuhan man kalak si ernalem man bana enda, kegeluhen pernanden i Pulau Kreta enda. Gitu kira-kira, saudara yang kekasih dalam Yesus. Makanya, di Titus pasal 2 ayat 3 sampai 5 ini, mari kita perhatikan, rupanya ini tersirat bagaimana keberadaan kaum ibu di sana. Kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna. Adi melket lagu langkah, konon bisa ceritanya, bisa mengilustrasi, menggambarkan keleng ate, tidak. Adi lagu langkahna pe melket, sebab adi lagu langkah pernanden melket, ia apai kal pe labo payo, perbapan pe labo, perbapan pe labo payo, melket lagu langkahna bage kin. Tapi kalak Karo lebe aplikasi, kalak aplikasi, enda gia, enda lau kalak Karo, sedikit kurang fair juga ini, saudara. Sedikit kurang fair juga ini, kan. Yang artinya adalah, kalau sebuah rumah yang didiami satu keluarga, kalau sang ayah pemimpin keluarga yang dalam tanda petik hatinya kurang baik dalam arti layap pertemue, tapi adi nande bersih ukurna, pertemue ia, rumah e teriadi denga. Banci denga kita ringan i je. Umum, bas kalak Karo, anak dia nggak fair juga ini, saudara. Tapi sebaliknya, bicara uga ulina gia perbapan kepala rumah tangga i je, pertemue ia, perkeleng ia, tapi adi nande si la bersih pusuhna, layap pertemue, ia kenca si nembeh, adi lit kalak si reh, labo terbengketi. Ini satu realita kehidupan yang menjadi perenungan buat kam, Moria kami yang dikasihi Tuhan, yang hari ini berulang tahun secara persekutuan kategorial. Ya, labo min bujur, labo adil, bagian. Tapi itulah realita kehidupan. E maka, man Titus ipersingeti Paulus i Pulau Kreta gelah pernanden e bersih min lagu langkahna bagi arusna. Ola ia ncekuraki kalak si deban. Nah, enda si enggo metua ka e, maka kin enda ncekuraki. Jadi di pernanden percikurak pasti tidak bisa dipakai untuk mengilustrasikan atau menggambarkan kasih Allah kepada orang yang bersandar kepada Tuhan. Adi pernanden percikurak. Maka kuakap catatan man Moria sendah enda. Ya, nang gia malem ate kami ernandeken kam enda. Ya, i bas hari ulang tahunndu enda. Ya, enda me perenungen-perenungen ka si jadi. Maka kin. Ula ncekuraki kalak si deban. Bage pe, ola min nagih minum anggur. Ini memang tidak biasa ini di tempat kita. Tapi di Pulau Kreta ternyata bahwa perempuan-perempuan, kaum ibu-ibu bahkan yang sudah punya umur yang lanjut pun masih suka juga minum anggur. Seh mabuk pe, bage kap kira-kira, bage kira-kira. Ya, Morianta labo kuakap lit permabuk, jadi sada dua kal nge, nggo me istimewa kal bage kin. Tapi catatan kam, la ka mabuk inemen, tah mabuk kai ka, kam nandai kami, tengah aku labo min, tapi banci ka nge, mabuk jap, tah kai ni bang, genduari enda mabuk bunga ka pe. Banci ka lanai bui ernakan pe, atur ngayaki bunga-bunga ndai, ras si deban kerina, seh ku kerangen ah pernanden e, lanai perbapan ngenca ku kerangen genduari, pernanden pe, dalam koridor demi kesejukan, ya kenapa tidak? Tapi enggo mabuk, enggo tentu enggo ka terabaikan yang lain. Melala enda mabuk si deban, mabuk bunga, mabuk mode, mabuk pakaian, mabuk erta, mabuk si deban kerina banci ka nge bage kin enda. Lit denga ka nge mabuk lagi misalnya. Catatan saja nge, persinget saja nge, man kam Moria si berulang tahun sendah enda. Saja kita kerina, subuk perbulangen sama anak, ula ka si pediat nandenta mabuk tah mabuk kai gia, persingeti totoken ka, me bage senina sura i bas kekelengen. Tapi bage me kepeken. Adi bagenda, sekali lagi ga, Adi lit denga mabuk-mabukta nandangi si deban ndai ka, tentuna sekali lagi tidak bisa menggambarkan kasih Allah kepada orang yang bersandar kepada-Nya bagi si gambarken Daud ndai. Ih, luar biasa ka, keleng ate Tuhan igambarken alu malemna i bas ampun nande. Ini luar biasa kam nande kami kerina enda. Jenari berikutna nina, ia arus ngajarken si mehuli. Bage kepeken. Bas nande nari reh min ajar si mehuli. Ja buat e, tentu kuncina alu kerembaken ras Dibata. Rembak ras Dibata, ersukuten man Tuhan, invokasionta, rukur alu mbages, ope dingen ndalanken kai pe, e maka mehuli jadina. Bage kepeken maka nande ndai banci nggambarken keleng ate Tuhan. Kuakap cataten man kam Moria, man banta kerina, subuk perbulangen, bage pe anak-anak, tatang-tatang nandenta, gelah banci nggeluh rembak ras Tuhan, gelah sukuten man Dibata, gelah ia banci pakeken Tuhan guna nehken si mehuli ka i tengah-tengah doni enda man banta khususna i tengah-tengah jabu. Labo saja dalam keleng ate dalam perbahanen, tapi pe kata ajar persinget reh si malem-malem bas ia nari. Ya, icataten ka kin man banta anak jabu enda, si pediat ka kin mon nande ia kai pe ndahikenca, latih kakapna langa ka dungdung, piah jungutna, mela malem ate megikenca adi jungutna begi, maka uga ka meriah ukurna, malem ka atena, si banci sampati-sampati ka, gelah kata si malem-malem ka lah ndarat bas babah nandenta nari, gelah banci tetap ia pake jadi ilustrasi uga keleng ate Tuhan man kalak si ernalem man Dibata. Kepeken si iarapken bas si merayan. Jenari ngajari diberu si muda, memberikan contoh kepada kaum ibu-ibu muda bagaimana hormat kepada suaminya, ras alu sabar ia jadiken contoh teladan man kalak si muda denga. Bage kepeken maka nande ndai banci bagi si gambarken Daud guna banci pake jadi ilustrasi kerna keleng ate Tuhan. Itu memang luar biasa dan saya pikir tidak bisa juga ditampik ini bahwa memang benar bahwa kasih ibu mengingatkan kita akan kasih Allah. Janah terakhir nina, gelah bereken usih man diberu si muda ndai, gelah uga, gelah pernanden-pernanden muda pe ngasup ia ngkuasai dirina geluh badia. E kam peraten Tuhan kepeken man kalak si nguda denga kam nande kami, si metua bagi si ndai mereken contoh teladan, man si nguda denga nina ngasup kuasai diri, nggeluh badia di tengah-tengah hari ini banyak tantangan, medsos luar biasa, genduari dipakai oleh penguasa kegelapan iblis untuk menjebak kita untuk tidak lagi menjaga kekudusan hidup ini, saudara yang kekasih. Tapi buat kaum ibu, terutama kin Moria ini yang masih dalam kemudaannya mampu menjaga kekudusan hidup, menguasai diri. Menguasai diri tentu bukan hanya hasrat biologis, bukan hanya itu, tapi juga bagi si ndai ola mabuk kerna kai-kai pe. Ya, alu kin meteruk-ukur, pindolah kai si patut sialokenndu i bas Dibata nari. E dage si singetken nandangi Moria. Nggeluh, ngkuasai diri, hidup kudus, ngasup ngaturken jabu. Ngasup ngaturken jabu. Dingen jadilah istri yang patuh kepada suami. Gelah kai e, terakhir singetkenna, enda kepe PR-ta ras-ras. PR-ta ras-ras e me, gelah alu bage, ise pe la nceguraki berita si rehna i bas Dibata nari. Hari ini, ini bermuara kepada kita sebagai orang yang percaya. Adi nandenta tengah-tengah jabu lanai banci ipakeken guna mengilustrasiken, nggambarken, ngingetken perkuah ate Dibata nandangi kalak si ernalem man Tuhan e, berarti ada sesuatu yang perlu diperbaiki. Adi kal nge ngenca la ka boleh, tapi kepeken, labo saja kita la ngenanami kiniulin e, tapi kepeken, mecekurak ukur kalak nandangi pengajaren kebenaran si ialoken kita. Alu bage, inilah berlapis tanggung jawab kita. Ketika kita menjaga ini, ternyata Berita Si Meriah la iceguraki kalak. Tapi di kam nande kami kerina banci ipake nggambarken keleng ate Tuhan. Kami kerina anak jabu natang-natang kam, menopang kam untuk menampilkan kasih dalam kehidupannya seperti Allah mengasihi orang yang bersandar kepada-Nya, maka pengajaran si alu pe pengajaran si iergaken kalak. Tapi adi lang, tengah-tengah gegehenta pe kacau, jenari Berita Si Meriah pe la ka teraloken kalak. Tapi si pasti sekalenda, man kam nande kami, em kata Dibata, janah em pertoton, janah em tanggung jawab kami natang-natang kam. Jadilah kam nande si mereken kedamen. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nalokken kami, peringetken man kami Bapa, sangapna kami nggeluh ernande, anem gia paksa genduari enda, lit nande si paksa ras kami denga, anem gia lit ka nande si lanai ras kami. Tapi enggo nanami kami keleng ateNdu. Janah i bas e pagi gambarken Daud, banci pakeken gambarken sikapna ernalem man baNdu, desken lit i bas ampun nande. Terpuji Kam Bapa si ni Surga. Janah i bas e tentu la banci lang itatangta kami, isemangati kami, totoken kami kerina pernanden, gelah ngasup ncidahken keleng ate rikutken peratenNdu. Janah pedauh kerina kuasa si jahat. KasahNdu si badia nampati kami kerina, terlebih pernanden kami pe nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siungkuti alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas genap paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundullah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta sekaligus persembahen ekstrata. Kata Dibata kerna persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ate Dibata." Tupung kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 381, 381, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Sura-sura Yesus bangku, ercinta seh tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ercinta seh tetap, em si nisuraken Yesus. Ercinta seh tetap, ku tetap ercinta seh. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Mehaga turang senina si sampat-sampaten. Ercinta seh tetap, em si nisuraken Yesus. Ercinta seh tetap, ku tetap ercinta seh. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami nggeluh i bas doni enda, Bapa si ni Surga. Ihadirken kami arah sekalak nande si melias, mpebelin-belin kami, jenari ngenanami keleng ateNdu, seh maka la kami kurang kai pe i bas kegeluhen enda. Janah raduken kerina kekelengen kami pe, nanami kami pasu-pasuNdu subuk i bas jabu, Reh kami Bapa ngataken bujur man baNdu. Ras bujur pe ning kami reh paksa enda kami ndatken kesempaten mereken persembahen. Anak ia rehna i bas Kam nari. Terpuji Kam Bapa, janah jadi kinimin gerejaNdu guna persadan, kesaksin, pelayanan. Jenda endesken kami diri kami, jabu kami, pendahin kami, usaha kami. Ku bas tan keleng ateNdu gelah Kam nuturi ngelayasi negu-negu bapai, ras masu-masu kerina si lakoken kami. Gelah kerina ilakoken kami kedaten bas kerembaken ras Kam. Tentu Kam terpuji, kiniulinNdu nanami kami, kami banci maba pasu-pasu ku sekalak kami. Kedaten kami la juru kemalun kekurangen pe, tapi simpar kami Bapa. Bapa si di Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus kami ngataken bujur kerna Persekutuan Kategorial Moria si berulang tahun pe-63 tahunken Bapa. Endesken kami Persekutuan Kategorial enda gelah tetap jadi wadah guna mendewasaken i bas erkiniteken pengarapen nandangi kerina anggota-anggota Moria. Pasu-pasu Kam program ras kegiatan pembinaan pelayanan si ilakoken i je. Pasu-pasu Kam pengurusna tingkat pusat, klasis, runggun sektor-sektor. Janah pasu-pasu Kam kerina anggota Moria, gelah banci tetap ipakeken ngingetken perkuah ateNdu ras lias ateNdu man kalak si ernalem man baNdu Bapa. Endesken kami Moria kami ku bas tan keleng ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda bujur ning kami kerna anak-anakNdu kerina si tetap denga ngasup nehken tanggung jawab ersembah, subuk persepuluhen, persembahen pengataken bujur ras si debanna kerinana. Mari Bapa, pegejapken anakNdu maka la kekurangen mbiar sembah man baNdu, terpuji Kam. Jenari bas paksa enda totoken kami pe kerna kegiatan kami guna ngendesken lencana emeritus i bas minggu si reh, i bas kebaktin minggu si ilakoken kami secara perwakilan kami, Bapa. Pedauh aban alangen, terlebih endesken kami kemahenNdu si ngaloken tanda enda, terlebih-lebih kerna inget kami, pertua emeritus kami, Bapa Rut Tarigan si lanai ras kami, Bapa Nora pagi ngalokenca. Ula menek atena, ula turah mora atena, ula kam pebage si luka. Tapi jadilah keriahen kesengapen man bana, nginget pelayanan si enggo ilakoken kemahenNdu ndube. Bapa, dahin enda endesken kami ku bas tanNdu, Kam masu-masusa. Jenari Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam, kerna anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatan, subuk si irawat i rumah ras i japa pe. Mari pasu-pasu Kam kerina tambar pangan inemen, perawaten tindakseken man bana. Janah angkatkenlah pinakit e, ras bereken pe man bana semangat ketetapen ukur pulai bas karung ate. Keluargana pe pasu-pasu Kam tek kami banci pulih bas kesehaten nari. Jenari Bapa, totoken kami keluarga si tadingken orang tua kami, Nande Simon Sembiring, beru Surbakti kekelengen kami enda Bapa, ngadap man baNdu. Gelah keluarga si tadingken banci megegeh terapul ia, Kam si pegegehisa Bapa, janah dahin guna ngapuli ia pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Bage me Bapa, kerina rencana-rencana tengah-tengah gerejaNdu, tengah-tengah kami pe endesken kami ku bas tanNdu, la kami lupa ngendesken pergumulen kami ras-ras paksa enda tetap Bapa, e me kerna virus corona. Gelah pedas virus ilitken terbagiken ku jelma si nterem. Nime si disiplin kerina dalam protokol kesehatan. Jenari pasu-pasu Kam kalak si ipakeken Kam menangani, subuk orang-orang medis i rumah sakit, bage pe anak-anakNdu si muat bagin alu porsi si ibereken man bana termasuk kami enda. Ula ka terimbas pinakit Bapa, tapi sehat mejuah-juah dalanken tanggung jawabna. Si pinakit rumah sakit pepalemken, si lit ceda ate i bas kondisi genduari enda pegegeh ia pulih Kam Bapa. Jenari endesken kami pemerintah kami, gelah tetap bijaksana, muat kebijakan-kebijakan menyikapi kerina si jadi i bas perpudi enda Bapa. Jenari kondisi cuaca si jadi pergumulen kami pe, seh kari ku bulan Februari pe, endesken kami ku bas tanNdu Bapa, tek kami Bapa, metenget megermet kami, ipasu-pasu Kam kerina persikapen kami, seh maka labo kari nama kini la mehulin man kami kerina keadaan cuaca, tapi ngasup kami alu kerembaken ras Kam ngonpatkenca rikutken si ngena ateNdu. Puputen kerina kegiatan kami bas perpulungenNdu, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pertoton kami Bapa, raduken persembahen kami, endesken kami ku adep-adepenNdu i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Rende kita i bas endenta nomor 485, 485, siendeken ayat 1 ras ayat 2. ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelamburi Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu pe notoken ras ngergaken Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam aloken pasu-pasu i bas ia nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah kebaktinta enggo dung, selamat wari Minggu, ras man Moria, selamat ulang tahun Persekutuan Kategorial pe-63 tahunken. Bujur.